Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ard, uiddat lilladzina amanu billahi wa rusulih. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Sadaqallahul azim. Yang dihormati angku-angku, bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat hamba Allah, jamaah subuh yang berhadir pada subuh hari kini yang dirahmati Allah. Pertamo, kito ndak lupo dan tak bosan-bosannyo mangaturkan syukur dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah pun masih tetap malimpahkan rahmat serta nikmat kepada kita. Allah bangun kita dari tidur kita dalam keadaan sehat. Dan Allah tetapkan keimanan, sehinggonyo didorong kita oleh iman kita itu untuk melangkahkan kaki menuju ke ruang musala. Alhamdulillah, dengan izin Allah, telah selesai kita melaksanakan salat fardu subuh berjamaah. Bahkan dapek kita tambah di sampiangnyo dengan beberapa macam amal-amal sunat lainnyo. Mudah-mudahan sajo salah satu kita amalkan itu, baik yang wajib maupun sunat, Allah terimalah hendaknya sebagai perbekalan untuk kita bawa nanti ke kampung akhirat. Amin. Salawat beserta salam tak lupa kita mohon kepada Allah, mudah disampaikan kepada Rasulullah, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang berhadir pada subuh hari kini yang dihormati. Di dalam ayat yang kita baca di awal tadi, Allah menyampaikan ajakannya kepada kita hamba-hamba-Nya yang masih hidup dengan kehendak Allah di permukaan bumi. Ayat ko tadapek dalam surah Al-Hadid, ayat nan ka-21. Allah kecekkan sinan, "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." Bersegeralah kamu, hai hamba-hamba-Ku, kepada mendapatkan ampunan dari Tuhanmu. Wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ard. Dan juga untuk mendapatkan surga, yang mana lebarnya surga itu selebar langit dan bumi. Uiddat lilladzina amanu billahi wa rusulih. Yang disediakan Allah surga itu untuk orang yang beriman dengan Allah dan rasul-rasul-Nya. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu dzul fadlil azim. Itulah karunia Allah yang bakal diberikan kepada siapa yang Dia kehendaki, dan Allah itu mempunyai karunia yang besar. Itu bunyi lafaznya ayat, dan itu terjemahannya ka bahaso awak. Jadi, dengan kita terjemahkan ayat ko ka bahaso awak, rasonyo dapek kita ambiak kesimpulan bahwa Allah dengan pantaraan wahyu-Nyo ko maagiah tahu ka awak mengenai keadaan diri awak, kepastian-kepastian nan tajadi di diri awak. Nan partamo sakali diingekkan Allah ka awak di siko, nan kamu, hai manusia, hamba-hamba-Ku, siapo pun kamu dan batapo pun kaadaan kamu, Nan kalian ko urang badoso di hadapan Aku ko, kato Allah. Tu tujuan, Bapak. Sebab awak tahu dan yakin kito dengan akal pikiran yang Allah berikan. Jo kasadaran agamo nan ado di hati awak dengan pedoman Al-Quran dan Sunnah. Kalau kito ndak badoso manuruik panilaian dan pandangan Allah, rasonyo ndak ka saman itu dahulu ayat datang ka Rasulullah. Jadi, nan jalehnyo kito lah badoso kini di hadapan Allah. Tu Allah kecekkan. Cuma diagiah tahu Allah tu. Jan dimungkiri. Rasonyo kalau kito namuah lah manjawab dari ati awak, kito nan hadir kini ko salain pado nan surang ko, ndak ado nan badoso raso kana. Ya. Tapi kito nan lain, nan hadir kini ko pado khususnyo, ndak ado kito ndak badoso doh, Pak. Ya, baik apak-apak maupun ibu, tamasuak diri ambo di sinan. Sebab itu, kito badoso. Nah, jadi untuk itu kito ingek, nan ka manimbulkan doso tu sajo, kok sajo dengan akal pikiran awak atau awak dengan kasadaran awak mangingek, banyak tajadi di diri awak tu. Dari lidah baralah doso awak dalam sahari gati. Yo, artinyo baralah perkataan nan kalua dari muluik awak ko sahari-sahari, nan ndak benar, nan ndak dibenarkan di dalam pandangan dan penilaian Allah, baralah barangkali perkataan nan kalua di muluik awak. Itu doso tu. Misalnyo sajo, kito nyato juo. Duto bara sahari, misalnyo. Bagunjiang bara sahari. Maupek urang bara sahari. Mancacek urang bara sahari. Dan lain-lain sabagainyo. Tu samo sakali nilai dosonyo di diri awak, di lidah awak sajo baru tu. Nah, jadi baralah parkataan awak sahari nan indak bana barangkali. Itulah takana bantuak itu diingekkan Allah ka kito dengan ayat itu. Talingo mandanga parkataan-parkataan nan indak elok dalam sahari-sahari, baralah barangkali. Nah, bak tadi sajo misalnyo, Bu. Bagunjiang awak ka sato, misalnyo, di awak lai tahu jo kaji, takuik awak bagunjiang. Tapi ado urang bagunjiang suruik sinan tu misalnyo. Awak lai siko duduak. Tapi dek awak takuik ka badoso, ndak sato awak bagunjiang tu. Tapi lai digendeng-gendeng talingo awak mandangakan. Al-ghaibatu wal mustami' syarikani fil ismi, kato Nabi. Urang nan paupek, nan pagunjiang, nan pancacek, jo urang nan mandanga samo gadang dapek doso. Nah, di bara doso awak sahari barangkali malalui talingo, nah, tu dulu. Malalui muluik tadi. Mato mancaliak nan ndak elok bara sahari barangkali. Nan tak patuik dicaliak, nan talarang dalam agamo, bara barangkali dipacaliakkan mato ko dak kapatuikan nan baiak. Salah nilailah dengan sadar agamo awak. Tu doso awak. Itu nan Allah tahu ka awak di antaronyo. Tangan mangarajokan karajo nan salah dalam sahari samalam bara barangkali. Kaki malangkah ka nan ndak elok bara barangkali sahari. Hati. Ha. Baralah sipaik-sipaik nan tak patuik, nan ndak buliah dari ati awak tumbuah sasari bara barangkali. Misalnyo raso dangki awak ka urang, raso sakik ati awak ka urang, raso dandam awak, buruak sangko awak, riya awak, dan lain-lain sabagainyo, sipaik-sipaik nan tercela lah, baralah barangkali di ati awak ko tajadi doso sahari-sahari. Batambah jo raso dandam gai misalnyo. Itu banyak tajadi tu. Ikolah nan sabananyo nan kito ingin diingekkan dek Allah ka awak dengan wahyunyo ko. Dek kalian ko banyak mampunyai doso, hai manusia, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Segeralah rebut ampunan, segeralah rebut ampunan dari Tuhanmu. Kok dipikia lo dek awak, baa ka sayangnyo Allah ka awak tu. Kan iyo mandalam sayang Allah ka awak, ka iyo. Malah kalau dipikia-pikia dek awak, balabiah sayangnyo Allah ka awak ko bilo dibandiangkan jo sayang awak ka diri awak. Di Allah tampak jaleh kito ko badoso dek Nyo. Hai hambaku, salagi kesempatan ado, capek rebut ampunan, capek rebut ampunan, bantuak itu no sayangnyo Allah ka awak. Di awak lah bantuak itu, di Allah lah tahu lah jaleh kito ko badoso, bana, Pak? Sampai Allah mangatokan dalam hadis kudusi, Nabi kecekkan, "Ajibtu li dhahikin mil'u famihi ar-ridha am la." Aku heran, kato Allah, mancaliak manusia nan galak sapanuah arang. Mil'u famihi, ati galak sapanuah arang, ati mangakak-ngakak, tabahak-bahak galak di bumi ko. Ar-ridha am la, kato Allah. Apo aku lai sadang sayang, kini sadang ndak sayang? Kok Allah sadang sayang ka awak, galak, wajar-wajar. Kok Allah sadang jajok, doso banyak, galak juo, heran aku, kato Allah. Nah, itu manunjukkan maksud kito sadari diri. Itu maknanya tu. Iyo sayang tu Allah ka awak, iyo. Tu. Lakeh rebut ampunan. Di mako lakeh tu, bah, kesempatan iduik ko ndak lamo doh. Wah, bantuak kito nan hadir kini ko rasonyo lai nan ka capek-capek mati satampak namo ko. Ndak ka lamo lah pai ko, picayolah. Baa macam itu. Umru ummati baina sittin wa sab'in. Umua umat aku tu hanyo sekitar 60 jo 70, sakitu rato-ratonyo nyo Nabi umua kito umaik ko nyo. Mako kini kito lah bara umua surang-surang awak kini, buek tentong lah yo. Lah 50, lah 60, lah 65, ndak lamo itu pai tu. Picayolah tu. Ndak sampai 100 taun surang tu lah barangkek. Lakeh, lakeh rebut ampunan doso kalian banyak, kato Allah. Ha, mako kini dek kasempatan lai nyawa masih di badan, alun tangga lai, alun bajapuik lai. Lekas, lekas, lekas rebut ampunan. Apolah sayangnyo Allah ka awak. Pak Bu. Doso ko buruak ka awak. Cubo kana, Nabi Adam, inyiak kito manusia, tausia di sarugo tagak dek a? A kasalahannyo? "Wala taqraba hazihis syajarata fatakuna minaz zalimin." Macam tu dalam ayat tu, ya. Hai Adam dan Hawa, engkau jan mandakek-dakek ka kayu ko nak, kayu larangan Allah dalam sarugo tu. Ya, kalau kalian baduo mandakek ka kayu ko, kato Allah, kalian kaduo-duo tamasuak urang maniayo diri. Jadi, awak lah babuek dek Adam jo Hawa. Akhirnyo baa? "Fa azallahumasy syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fih," kato. Maka memperdayakanlah akan Adam dan Hawa iblis. Mako tausialah kaduo-duonyo dari sarugo tu. Datang Ibilih pai manamui Adam jo Hawa. "Adam, Hawa, aden mandapek barito, kalian baduo dilarang dek Allah mandakek ka kayu ko." "Iyo tu ndak?" kato Nabi. "Iyo," kato Nabi Hawa. Tabuliah tu lah ni. Alah kalian ni. Ado rahasio Allah ka kalian tu kini. Nan satau den, kato Ibilih. Dalam sarugo dak ado malarang. Aden lah lamo siko, kato Ibilih. Sebab manuruik riwayatnyo, Bu, dahulunyo Ibilih ko dalam sarugo daripado Nabi Adam 80.000 tahun. Lamo, yo. Jadi, den lah lamo di siko ko Adam, lamo di siko ko Hawa. Nan satau den ado lalu sarugo ko nyo. Sadangkan kayu ko banamo sajarah khuldi, kato Ibilih. Nan bagian namo sajarah khuldi tu, nalar Ibilih bagian namo tu untuak panggoda Adam dinyo. Artinyo kayu yang kekal. Maksudnyo, sia nan mandakek dan mamakan iko lah nan ka kaka dalam sarugo ko, sia nan manjauah di sinan ka tacampak di sarugo ko nyo. Den ndak ka lamo di sarugo ko nyo. Ajinyo Hawa, iyo tu banga, inyo kato Adam. Badakek dek Hawa, langsuang bamakan. Adam ilang kasabaran pulo, nyo mancaliak Hawa lah makan, nyo manumbuak ikua dari balakang. Bamakan dek baliau baduo. Ayo. Baalai. Dalam surah Al-A'raf, "فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان لهما من ورق الجنة." Setelah makan buah nan dilarang Allah tu, tangga pakaian Adam, tangga pakaian Hawa, dalam surugo tu tangga maluncur dari badannyo. Ndak ado nan manggain, tangga surang jo dengan kandak Allah. Batalanjang bulek Adam jo Hawa di bumi surugo. Ha. Sudah mausia tu. Ha, batua tu. Tausia dari surugo tu. Ha, tapaso diambiaknyo daun kayu surugo, وطفقا, diambiak daun kayu surugo tu untuak manutuik kamaluan di Adam jo Hawa. Tu, ha. Jadi kaji. A nan manyababkan Adam jo Hawa ka tausia dari surugo? Atau bagaimana? Nan mambuek Adam tausia jo surugo, jo Hawa dari surugo tu, dek ndak patuah ka Tuhan Allah. Ah, kasadonyo, Allah inyo balarang dek Adam jo Hawa bakarajoan. Awak pernah buek itu, eh? Pernah raso ndak salamo ko? Nan ndak buliah dek Allah pernah karajo rasonyo? Nah, iyo itulah, pabilo ka surugo tu. Kanak-kanak salah bukan? Nabi Adam jo Hawa babuek salah, nyo malanggar paraturan Allah, nan ndak buliah dek Allah karajonyo di surugo, bausia kalua dari surugo tu. Kan bausia kalua tu. Bausia kaluanyo. Sakali lalu misalnyo, tu mamakan nan dilarang Allah tu, tu parbuatan tu nan mana-mana, indak ado patuah ka Allah, bataga dek inyo bakarajoan. Kan karengkang caro jawab tu. Ah, diusia tu nan lah, Adam jo Hawa kalua taga dek, ah, namonyo indak patuah tu. Manjadi palajaran dek kito ayat itu. Awak manusia, bukan rasul, bukan nabi. Ya, kito di lua sarugo kini. Iyo, di lua sarugo, Bu, ya. Di dunia namonyo. Taragak masuak sarugo lai, yo. Kan lai, yo. Jo doa bagai mintak ka Allah. Babuek nan lai pernah buek ndak buliah dek Allah? Lai. Bagunjiang pernah, baduto pernah, yo, maupek pernah, cacek pernah, mancaliak indak elok pernah, badangki-dangkian pernah, bamusuah pernah. Wih, banyak doso awak, yo. Ka masuak sarugo lah tu. Nah, itu pikir-pikir dulu, itu dah, Pak. Sakali lalu Adam jo Hawa bausia kalua. Awak kini di lua banyak macam doso, ka masuak sarugo lo awak. Nah, tu mako ayat tadi, Bu. Lakeh rebut ampunan. Ado, iyo, insya Allah, lai. Cuma awak harus manyadari. Ya. Cuma diusia Adam jo Hawa dari sarugo. Lah, ka dunia tausia. Kemudian, dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, 40 tahun manuruik satu riwayat, Adam jo Hawa ko ndak batamu sampai di dunia ko. Suami isteri dak samo-samo sakalompok, dak samo-samo bausia doh. Balian lain daerah. Tu mah 40 tahun riwayat, ndak basuo Adam jo Hawa doh. Adam jalan surang, Hawa bajalan surang. Deh. Nyo baduo se buek bumi ko, ado manusia tu lai. Barati tu hukum dunia tu batua. Akhirnyo dipertemukanlah dek Allah dengan kehendaknyo di Padang Arafah. Tu nan Padang Arafah tu, yo. Padang perkenalan antara Adam dan Hawa, di namonyo di Jabal Rahmah. Di Bunggu, tampeknyo mamadu kasih sayang sinan biliak batamu Adam jo Hawa. Barangkek ka Lembah Suci Tuak, sampai di Makkah kini tu. Sinan Nabi Adam mambangun pondasi Ka'batullah, Nabi Adam bangun. Ibrahim jo Ismail mampatinggi bangunan. Nah, lah setelah selesai mambangun pondasi Adam, Ka'bah tu, mako di suduik Ka'bah di sekitar Multazam kini tu, Nabi Adam mohon ampun kapado Allah jo kasalahan nan dipabueknyo sakali lalu dalam sarugo tu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, Tuhan kami, ظلمنا أنفسنا. Iyolah, buek salah, buek aniayo kami ka diri kami, ya Allah. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. Kok indak Angkau lah nan ka maagiah ampun, kok indak Angkau nan ka manyayangi kami, ya Allah, لنكونن من الخاسرين. Lah pastilah jaleh kami marugi, ampuni, ya Allah, rahmati wahai ya Allah. Manuruik juo 40 tahun lamonyo Nabi Adam minta ampun kepada Allah, menitiakkan aia mato di sampiang Ka'batullah itu, yaitunyo mangakui kesalahan sekali, 40 tahun lamonyo, dan aia mato sekali. Itu ucapan Nabi Adam. Ya, dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran, surah Ali Imran, surah itu. Bahkan Rasulullah maajak kito untuak juo mandoa, awak di antaro itu doa kito kepada Allah sudah solat. Kito banyak doso. Malah menurut riwayatnyo, Bu, aia Zam-Zam nan mangalir di tangah-tangah nagari Makkah kini tu bapokok pangka sesuai dengan kandak Allah dari aia mato Nabi Adam tu. Aia mato Nabi Adam nan manangih taga dek mangana doso ka tanah Allah tu mangalir ka dalam sarugo. Maka dengan kandak Allah di sarugo lah mangalir ka dunia, manambuah di tangah-tangah nagari Makkah, di bawah tumik Nabi Ismail, suok mulai-mulainyo. Di sarugo itu dah tampak dek, Bu, ya. Sampai kini, alhamdulillah, masih diberkati Allah. Ndak pernah putuih, ndak pernah baranti. Bara juta urang nan maambiak, bara oto nan maangkuik, ndak pernah karing kayangnyo deh. Nah, tu. Kembali. Nah. Tu. Jadi, Nabi Adam babuek salah sakali lalu dalam sarugo, bausia ka dunia. Mako batarimo tobatnyo di nagari Makkah. Itunyo, di sampiang Ka'batullah sini batarimo tobatnyo tanggal 1 bulan Zulhijjah, baampun doso, di tanggal 1 Muharram, baampun doso Nabi Adam. Nah. Tarimo Allah tobatnyo, baampun dosonyo. Nah, di sinan. Awak kini, Bu, awak kan badoso, yo? Iyo. Kok nyampang bantuak itulah lah dalam agamo, bak kato, Bu. Sia-sialah manusia hamba Allah karano badoso, kalau ndak di Makkah bertobat, ndak batarimo tobat. Kok bantuak itu, baa? Baa lah ka sampik agamo, yo. Kini indak bantuak itu di Allah ka awak, dah diagiah karamat Nabi Adam tu ngecek kan? Ado limo macam pambarian Allah nan dibarikan ka umat akhir zaman nanti, tapi aku ndak diagiah nan limo tu, dah di antaronyo ko tu, Bang. Aku babuek salah sakali lalu dalam sarugo, bausia ka dunia. Batarimo tobat aku di nagari Makkah. Anak umat akhir zaman nanti, umat Muhammad ko situ. Babuek salahnyo baulang kali di lua sarugo, bertobatnyo kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, batarimo tobatnyo masuak sarugo juo baru. Ya, bara ka sayang tu lah ka awak tu. Kan tapikia doh. Sakali lalu Nabi Adam buek salahnyo, usia kalua. Nan awak? Dah baralah doso awak sahari-sahari. Namun, nan tadi, mungkin dikana-kana dah, menurut Umar bin Khattab, ya, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Cubolah hisab-hisab, kana-kana, etong-etonglah doso awak, awak sabalun diri awak, sabalun dak dietong di akhirat nanti. Kok dietong-etong doso awak, ibu-ibu, bak lai banyak mandanga kaji siko ai. Lai ka badoso kecek sahari, indak? Hah? Itu agak-agak, dak iman lai padek je, dek agamo lai bapalajari, ya. Ayat lai bapalajari. Lai ka badoso kecek sahari. Mungkin lai aja. Sia lai ka badoso kecek sahari, kata, ya. Entahlah gitu lah. Tapi ambo raso kito ko, Pak. Kok diri ambo tarasarah ambo, kok indak ka baratuih, mungkin bapuluah doso ambo sahari. Di mano tadi, Pak? Dari lidah, dari macam-macam. Doso sahari-sahari. Nah, nah. Tu doso sahari. Ditaksir salah, Bu, dek awak ka mati capek juo kan tadi, eh. Jan stres bana, Bang, agak doso banyak, Bang. Kok ditaksir badoso ciek sahari sajo, baa ni? Maisap-isap diri, muhasabah diri namonyo, eh. Isap-isap diri, udah taksir badoso ciek sahari, ciek sahari. Lah bara umua kini, tu dek tentong, ah. Bara umua? Lah agak 60 misalnyo. Ya, agak 60 tahun. Ambo lah 60, lah masuak 68 ini ka bukai. La ilaha illallah. 60 tahun sajo umua kito deh. Rato-rato kini umua 60 sudah juga. Badoso ciek sahari. Rai 60 tahun tu dulu. Tu paretong diri namo awak, dia maetong-etong nan lain tu, dia etong-etong, eh. Dia manganai kue-kue, ti, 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 di sini dah. Yo, jan maetong dunia, jan maetong pitih, jan maetong harto bando, jan maetong, cubo etong-etong diri lai doso awak. Badoso den ciek sahari, umua den lah sakian kini ko, agak 60 lah kito tadi. Badoso ciek sahari. 60 kali 360 hari, bara tu, Bu? Hah? Tu banyak doso tu, eh. Tapi lai ndak saronyo ka dipaliaro, saparo umua 60 batangguang jawab tanyo. Mulai kito lahia sampai baumua 15, maso kanak-kanak tu, ndak ado datang doso tadi tu lai. Ndak ado doso tu. Ha. Sudah tu, manuruik ilmu agamo dari kesehatan, awak ko lalok 8 jam sahari samalam. Sahari samalam 24 jam. Jadi, kalau 8 jam, sapatigo tu, yo. Kan umua 60 dikaluakan 15. Tingga 45. 45 ko sapatigonyo di lalok tu. Bara samua sapatigo 45? 15 lah, yo. Salamo lalok kan ado bilang doso tu. Tu mako jan lamo-lamo nyo ka lalok. Tambah doso, eh. Tapi lalok, lalok lai. Ko nonton yo, macam tu. Awak tambah tuo yo. Nah. Nah, tu. Encak filem kini je. Encak lah lalok. Dak nambah doso dah. Lah, tu. Kaluakanlah 15 taun dari lalok, 45 ko. Bara tingga lai? 30. Ah, ko dek matematiknyo ko. 30 kali 360 bara? Tigo kali tigo, sambilan. Tigo kali lapan, eh, tigo kali anam, yo, 18. Di 10.800 ari tu, yo. 10.800 arinyo. Badoso ciek sahari. Kok sian ciek dosonyo sahari, eh? Lah 60 umua 10.800 doso tu. Kok sagadang cangkia ko nan ciek sahari tu, unggoknyo kini tu nan lain. Tu suak nan ciek sahari sagadang cangkia ko unggoknyo. Disusun 10.800 sagadang ko tinggi awak tibo doso tu. Tu bantuak doso awak. Tu mako dek Nabi kito diingekkan bakenaan ayat tu, "Alamatus syaqawatu arbaatun." Tando-tando manusia ka sansaro, ka calako di akhirat nanti ado ampek tandonyo. Di antaro nan ampek tu apo? "Nisyanu dzunubil bariyah wa hiya indallahi mahfuzah." Lupo sajo awak doso awak nan lah balalu. Padohal di Allah kini tu doso awak tu ndak parnah ilang bapaliaro samo sakali. Ka satu, sajak mau maningkak bali barangkali sasuak sampai pagi kini, bara doso awak dionggokkan, taonggok di adapan Allah kini tu. Jadi, nan ketek nan paling gadang. Nah, tinggi lo onggok doso di adapan Allah masing-masing kito kini. Eh, ilah. Samantaro di awak lah lupo, sabantuak dak badoso iduik awak. Tu mako ka calako di akhirat bisuak. Tu mako kito disuruah mangana-ngana doso, jan lupo juo, banyak-banyaklah kana baso diri awak badoso. Sabab kalau takana dek awak doso ko, akan bausaho juo lah awak untuak mausahokan untuak marebuik ampunan sasuai dengan ajakan Allah dalam ayat tadi tu, ha. "Sabiqu ila maghfiratin mir rabbikum." Segeralah, segeralah rebuik ampunan, segeralah rebuik ampunan. Bantuak itu mano Allah ajak awak. Nah. Doso, yo. Iyo, banyak doso awak. Sambuah doso. Ha, kini, jan lupo baso doso ndak. Jan ndak basalah. Antah ndak manusia awak, jadi kan, yo. Yang manusia basalah, ndak ado masalah doh. Ma summiyal insan bil insan illa li isyanihi. Tidaklah banamo manusia di manusia, bari manusia namo awak di insan namonyo awak. Karano di awak palupo pasalah. Nan lupo salah ko doso, Pak. Ya Allah, banyak ya doso lai. Kini, Bu, salagi kasempatan ado, nan ayat ajakan Allah ko manjadi ingatan di hati kito sabagai ayat ubek, ayat ubek awak ayat ko. Yo, padoman iduik awak ayat ko. Lah, jua marebuik ampun tu manga mukasuiknyo tu? Manga? Marabuik ampun ko, Bu, bukan minta ampun nan ayat ko. Tapi kalau ayat minta ampun, lain pulo ayatnyo. "Istaghfiru rabbakum." Minta ampunlah kamu ka Tuhan. Artinyo, perbanyaklah beristighfar. Lain disuruah pulo, Allah istighfar banyak. Nabi pun juo mampabuek. Nabi tu istighfarnyo, baliau urangnyo maksum Nabi tu, ndak ado doso kecek, 100 kali Nabi Muhammad beristighfar kepada Allah sahari samalam. Dalam hadis itu kan. Nan awak doso bara? Istighfar bara? Nabi maksum, ndak ado dosonyo, ketek nan ado doh. 100 istighfarnyo. Nan awak, antah bara doso sahari, istighfar awak paling-paling banyak mungkin 15 kali mungkin, Bu, yo, sahari. Banyak kali. Sudah subuah santa ko tigo. Beko sudah luhur kali lai tigo. Sudah sumbayang asa tigo. Sudah magrib tigo. Sudah isya limo kali tigo, 15. Doso? Nah, tu lah. Jadi, kok dapek kito pabanyak istighfar kepada Allah. Tu. Tapi nan ayat nan surek Al-Hadid ayat 20, ayat 1 ko ndak manyuruah baistighfar doh. Tapi nan maghfirah, ampunan makna, sabiqu ila maghfirah, segera rebut ampunan. Ampunan tu manga? Innal hasanati yuzhibnas sayyiati. Bahwa sasungguhnyo kabaikan-kabaikan itu, kato Allah, nyo ka paguno untuak diri awak, untuak apo gunonyo? Untuak mailangkan nan buruak atau maabihkan doso awak. Untuak manyauik doso gunonyo. Dalam ayat lain, "Ittabi'is sayyi'at bil hasanati tamhuha." Yo. Iriangi capek kasalahan awak, kaburuakan awak, kadoso awak tu dengan, bil hasanat, dengan buat kabaikan-kabaikan. Contohnyo apo? Tamhuha, ndak disauik nan buruak dek nan baiak. Kalau tatutuik nan buruak dek nan baiak, nan nampak apo? Baiak tu ampunan tu. Jadi tu mako di Allah dia jawab, "Fastabiqul khairat." Berebutlah, rakuslah, banyak-banyaklah babuek nan baiak. Yo, untuang-untuang manjalang awak pai dari dunia ko, tatutuik jo dek kabaikan doso awak. Tu nan makna ampunan, nan maghfirah tu, itu nyo tu. Cuma kadang-kadang babuek doso awak borong, awak rakuih, tapi buek baiak, beteng-teng sangaik. Kok dapek dek awak jo kamampuan Allah berikan ka awak. Jan kito tingga mudah-mudah bana lah, maninggakan kabaikan-kabaikan ko. Kesempatan kini dek awak, ad-dunya darul amal wa akhiratu darul jaza. Di dunia ko tampek bausaho, tampek baramal, di akhirat tarimo pambalasan nanti. Nan bisa awak buek, jan maleh awak, tapi tu mah gunonyo kalau lai takana dak doso, mungkin bagian awak untuak marebut ampunan. Tapi kalau lupo jo doso awak, maleh awak bina baiak, walaupun saringan sakalipun. Contoh dakek nan ringan lah, contoh pulo. Nabi kecekkan dalam hadis, dek awak banyak doso juo. Man sabaha duburin kulli salah, salasan wa salasina, wa hamada salasan wa salasina, wa kabbara salasan wa salasina, wa khatama mi'ah bila ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, ghafarallahu lahu kulla dzambin walau kanat mislu zabadil bahri. Sia sajo hamba Allah, tiok-tiok sudah sambayang nan wajib, di balakang sambayang wajib, maksudnyo, nyo bertasbih kapado Allah 33 kali, batahmid 33 kali, batakbir 33 kali. Bara jumlah tu? 99. Wa khatama mi'ah, digenapkan, dicukuikkannyo 100 dengan mambaco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, la haula wala quwwata illa billahil azim. Itu dipabuek dek si hamba ko dengan iman ikhlasnyo, itu Nabi kecekkan, ka baampun doso dek Allah, walaupun sabanyak buih di lauik dosonyo, ka diampuni Allah juo. Bara ka pamurah tu lah tu, mah. Tu amalan, tapi kadang-kadang dek awak tatingga jo saling mudah tu aman, tingga jo. Jadi, ado lupo jo doso. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Astagfirullah, astagfirullah. Tu lah janjian tapi assalamualaikum. Pai karajo lai. Ya. Di dunia gadang, di ati doso lupo. Akhirnyo, kok dipabuek lah bantuak itu, disadiokan wakatu mungkin agak 10 minik langkok lah. Tiok-tiok wakatu, atau agak 5 minik lah. Ilah, baharago sanek nampaknyo tu. Kalimatnyo, tasbih, apa, tasbih 33 kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tahmid 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33 pulo. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, Azim. Itu lah dibuek tiok-tiok sudah sambayang. Baik bajamaah awak sambayang atau mungkin di saat-saat dak bajamaah, nan mun nan itu ndak tingga di awak, ndak, sabab nan itu tu sangaik baiaknyo untuak panyawat doso awak, untuak tatutuik doso di awak. Nah, kini, dek sabagai manusia mulah maningganyo tu, Bu. Sabab nan sunat ko dak wajib dah nyo. Iyo, memang dak wajib sunat ko dah, Bu. Memang dak wajib. Tapi untuangnyo, Pak, tu Nabi kecekkan, "La yanbaghi an yutrakan nawafil, fa innahu jawahirul faraid." Ndak patuik ditinggakan nan sunat-sunat ko doh, kato Nabi, sabab nan sunat tu guno untuak manyampornakan yang wajib. Untuak mamparbaiki yang wajib guno. Dah, batasbih awak, bara ka pamurahnyo Allah tu. Cuma awak sen sampilik ka diri awak, ya. Lai takana dak tu. Tapi badan tadi, kok awak kan basamba, awak kan tasbih lah pinggir. Ya. Kok makan udah, kok tibo urang parah, tu kan yang menanam kacang saketek lai. Sudah lah, kok ka awak dulu, tanam akhirat buek dulu. Beko tanam lah tu dunia tu. Tapi karano awak dek Ibilih ko memang didorong-dorongkan kok disuruah ko sambayang, Bu, ai, di misalnyo. Sudah awak sambayang, mungkin lah dilatakannyo linggi di bawah ikua dek Ibilih tu, dijungkek no sakali, Bu, ya, tu pai bacapek di masjid nyo. Tak lamo-lamo suruh tu dinyo dah. Ya. Ibilih ko sangaik parangai jahek ka awak. Cuma jan bisi duit aku nan kabaikan andaknyo. Padahal, tu kan maknanyo maghfirah, ampunan, kabaikan dipabuek dapek Tuhan. Bara ka nilainyo Tuhan. Ya Allah, pamurahnyo Allah. Batambah ciek lai, misalnyo, mungkin banyak juo urang maningga tu. Sudahnyo bauduak rancak-rancak. Ajenyo, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minat tahirin, waj'alni min ibadikas shalihin." Tampeknyo uluak, di lua tampek uluak, dalam uluak, dalam WC tu doh. Di lua. Ha, sudah tu, itu dibaco sambayang. Itu kato Nabi, masuaklah ka sarugo. Nan nomor bara tu justru masuak ka dalam. Bara ka rancak nilai tu, ampun gadang tu. Tapi batingga awak tu. Ngapa lai tapi mambabuek indak, dak wajib mana sunat. Memang tu tibo mana jawab. Kan dak barek tu, nah. Tapi kadang-kadang, Bu, ko bantuak corona kini ko, urang pai umrah ndak buliah, taragak wai pai umrah. Tapi luar kadang. Iyolah. Taragak pai haji. Umrah tu bara ya? Agak 25 juta. Ya, agak 9 hari. Ya, taragak sangaik awak tu. Tapi nan mambuek untuak mambaco tasbih dan sambayang ko bara bayia? Bara setoran ka bank? Ndak. Mambaco doa dan sambayang tu bara macam bayia, bara setoran ka bank tu? Tapi bukan maleh, Bik. Atah, bantuak itu bana kito diorong-orongkan di dunia ko dek nafsu dek Ibilih awak. Jadi, imbak nan tadi, Bu, kalau lai kito manyadari ayat surah Hadid, Pak, mungkin dak mungkin awak maningga-ninggakan bantuak itu, nan mampu awak raso ndak barek bana, tapi awak mampu nyo ditinggakan awak, bara rugi awak. Tu mako Allah kecekkan, "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Demi masa, demi masa, manusia ko rugi, kato Allah rugi. Ya. Rugi. Itu mah. Nan baiak bantuak itu ditingga-tingga. Indak rugi sia? Illallazina amanu wa amilus shalihat. Kecuali nan indak marugi urang nan bariman nyo, dengan imannyo lakukan amal saleh, di antaronyo bantuak itu. Banyak bantuak kabaikan ko yang untuak badoso tu, mako pamurahan Allah lai ka awak, cuma nan awak se kadang-kadang badan maleh. Dak tasintuah ati tu mambuek nan baiak tu, baa lah kaka tu. Ah, nan ka bacari ka dunia ko. Ka lamo di siko. Dak ka lamo, dak ka lamo. Picayolah. Ingek dek awak. Tabayang dek awak, lah salamo iko kini dengan rahmat Allah di dunia kini, kok usaho dijalankan, lai lah, alhamdulillah, barakat Allah, lai bausaho barasil. Sanang, mewah, bahagia. Samo kini awak kini lai sagalo macam, kok rumah tampek tingga sagalo macam alah. Pendek kato, lai sanang urang malam. Tapi tabayang di wak di akhirat nanti, dunia ko pada tadi agak 60 tahun, 70 tahun awaknyo, situ sanang tu nyo. Yo, memang sanang awak. Tapi di akhirat nanti dak bainggo babateh, bia awak kekal salamo-lamonyo, kok mandarita dalam azab nanti di doso banyak baa. Tu mako hari kiamat banamo Yaumul Hasrah. Hari penuh penyesalan. Kesempatan di dunia dulu tabayang, tapi indak dikarajokan. Kini mandarita di akhirat, manyasa bisuak di akhirat. Ya wailana nuraddu wa la nukadziba bi ayati rabbina. Oh, ya Allah, alangkah calakonyo, alangkah baiaknyo, ya Allah. Baliaklah kami ka dunia baliak, baliaklah kami ka dunia baliak, baliak kami ka dunia, dak ka maduto-dutokan ayat, ka maamalkan amal saleh, ka baliak elok kami di dunia baliak, ka dunia baliak, wahai ya Allah, bantuak tu di akhirat nanti. Jawab Allah, "Fazuqul azaba bima kuntum ta'malun." Rasoan se azabnyo, kato Allah, anak bapak dunia, tarimo bagian kini. In khairun fa khairun, syarrun fa syarrun. Kalau baiak, kalau buek baiak, tarimo balasan baiak. Kalau buruak, tarimo balasan buruak dari Allah, balasan. Di akhirat nanti, manyasa bana awak tu. Jadi, mako kesempatan kini, jan disio-siokan. A nan kabaiakan-kabaiakan rasonyo. Jan dikaji-kaji bana lai nan sunat wajibnyo. Kok nan wajib paliharo baiak-baiak, nan sunat karajo rancak-rancak. Mudah-mudahan kito tamasuak urang nan dapek namonyo, dalam ayat surah Muhammad ayat 12, Bu. "Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar." Bahwasonyo Allah bajanji ka mamasuakkan urang nan bariman, nan baramal saleh, ka dimasuakkan Allah ka sarugo yang mangalir di bawahnyo sungai-sungai. "Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum." Sadangkan urang nan engkar-engkar, basanang-sanang, mamanjo-manjo di dunia ko, inyo makan-makan samo jo makan-makan binatang taranak, narako tampek tingga nanti, kato Allah. Janji Allah. Jadi, urang nan bariman, nan baramal, lah dijanjikan Allah ka dimasuakkan ka sarugo, janji Allah. Abak ado awak nan diri awak kini. Tantu kito jo kasadaran hati, baharap, badoa awak kapado Allah, bausaho awak. Ha, tuan-tuan, tamasuak kito golongan urang nan amanu dan amilus shalihat. Tuan-tuan, iko urang lah nan dimasuakkan nanti ka dalam surga oleh Allah di hari kemudian. Pak, Bu, kanari doso yo banyak. Iyo, banyak doso awak, yo. Tapi urang doso banyak, ah, Allah sangaik pamurah. Allah sangaik pangampun. Cuma, bausaholah awak. Asa bausaho awak, Allah tantu, ah. Kalau kini kan iyo sayang tu lah ka awak. Dibandiangkan ka Nabi Adam, iyo sayang tu lah ka awak. Kan Nabi Adam sakali lalu, besok bausia kalua. Awak kini di lua sarugo, buek salah banyak kali, macam-macam, minta ampun, bertobat kepada Allah, maghfirah, buek baiak awak. Mudah-mudahan sarugo juo dapek nanti. Apalah ka pamurahnyo Allah tu, bantuak tu bana lah kito diagiah jalan di dunia kini untuk menjadikan mardatillah, untuk mendapatkan ridho Allah. Di belakang ridho Allah itulah terletaknya surga yang diharap-harapkan oleh manusia di dunia. Ya Allah, Tuhan. Bantuak itu awak, ya. Jadi, akuilah diri badoso dek, Bu. Deh. Nan ambo urang badoso, nan ibu urang badoso, apak urang badoso. Kini, usahokanlah salagi sampai nan sabalum mati ko, rebuiklah ampunan. Ah, ampunan, di sampiang ba-astagfirullah, astagfirullah banyak, babanyak-banyak babuek nan baiak. Mudah-mudahan kabaikan-kabaikan awak tu akan babagi untuak manutuik kasalahan awak nan ado gunonyo. Bantuak itu bana lah gunonyo. Laha ma kasabat wa alaiha Mangko sahabat, lah janji Allah ka awak, jan ragu lai, jan ragu lai, pendek kato, asal baiak, lah pasti kebaikan akan diberikan dengan dasar iman awak lakukan, ikhlas hati di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuntuang, Bu. Dapek di awak ajakkan Allah dalam ayat tu. Dibaco dek khatib tiok Jumaik tu. Ya ayyuhallazina amanuttaqullah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, sebenar-benar bertakwa. Pelihara diri di hadapan Allah, Allah nak pelihara lah. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kalian mati kecuali dalam keadaan muslim, tunduk patuh, maknanya di bawah perintah Allah. Carilah dunia, tapi nan akhirat jan dilupokan. Di dunia sakian puluah tahun, di akhirat kekal dan abadi. Perbandingan dunia dengan akhirat, kata Nabi, samo jo awak seseorang manusia pai ka lauik. Tibo di lauik tu, tagak tapi lauik tu sabanta, masukkan tunjuak lauik tu lah. Kita Nabi ingatkan. Lepas tu angkek kalua. Caliak, bara kadar aia lakek tunjuak ka ko. Itulah contohnya hiduik dunia. Itu layangkanlah pandangan awak ka lauik nan tak tahu dalam bara laweh, nan tahu tak? Tu bandingnyo hiduik di akhirat kita pun nanti. Jadi, bara karugian awak tadi. Dunia sanang, mewah, bahagia, tapi kok nyampang akhirat, menderita karano kalengan, kalalian, karano kadurhakaan awak. Ha, tu mako kini segeralah rebut ampunan. Doso awak iyo memang banyak bana tadi. Mudah-mudahan dengan awak bausaho, tuntuang, tapi jero maghfiratun minallah, ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala dengan melalui kebaikan apapun, cokot-cokot. Apa ni kalau banyak kau ayat kalau aku tambah, tak bisa dibilangkan dah. Banyak jalan kabaikan tu lah. Pendek kato, pokok tapulah, tu ampunan ado. Insya Allah kita termasuk orang dapatkan kebaikan, dapat balasan baik dari Allah nanti, mudah-mudahan ditempatkan dalam surga Allah Subhanahu wa Taala. Lah, Bu, ya. Nah, anak pai sekolah lah kini lai. Ustaz, Ya. menurut Ustaz, Apa, Bu? Dulu Ustaz pernah menerangkan bahasa Allah nanti di Padang Mahsyar tak namuah maliek umat, wajah umat Muhammad ko dengan ampek doso. Doso yang pertama melawan kedua orang tua. Ya. Yang kedua syirik. Ya. Anu, pas tigo ampek, anu, nado, Ustaz. Ya, itu kan ada, Bu, ya. Iya, itu. Dari rayo tu kan Nabi Muhammad dari rayo, tu, ya, Bu. Nan durako ka baik, ka bapak, itu nan durako ka urang gaek, yo. Sudah itu nan, namonyo nan urang mati dalam keadaan ndak bareda dengan suaminyo. Nah, tu. Urang nan seorang perempuan meninggalnyo, suami sedang ndak senang ka inyo. Tu kan narako tampek urang tu. Baru, nan kaampek musirun al-zina. Urang nan bakakalan nan babuek zina. Nah, iyo tangah ni tadi kecek gambar nah tadi. Nanti macam lah. Nah, biarlah, tuntuang, tapi ampun jo Allah. Ya, insya Allah tetap kaji nanti. Ya. Ya, Bu. Urang tuo ko, Ustaz, rumah badan di sawah. Jadi, adolah maningga. Kok sawah ko dijua, Ustaz, untuak mamanuahi gadai ko, baa, Ustaz? Sabananyo jua-jua ka jua tanah pusako ko takuik yo. Yo, takuik tinggi ko takuik yo jua ka jua tu. Memang dak tahu awak sesuak narang gaek sesuak dan tu itu dinyo, cuman nyo tu anak cucu nanti kini diputuihkan tu kan baik ko payah nyalasainyo kira sesuatu. Ayo, Ustaz, kalau dak dijua, tanah ko pulang gadai, Ustaz. Ha? Untuak pambayia gadai, dijua tanah ko, kan dak sado ko jua. Tanah ko banyak. Jadi untuak pambayia utang, malunasi utang, bak jua gadai ko, wak tambiah untuak utang ko baa, Ustaz? Utang urang gaek tu. Iyo. Pusako, pusako tinggi. Iyo, pusako tinggi tu nan takuik, yo, takuik. Alah, caro tu, pusako tinggi ko jaga. Sabananyo, itulah, Bu, masalah gadai ka gadai ko dalam agamo memang kalau ndak pandai-pandai awak jatuah ka riba, Bu, tu takuik yo, Bu. Itu. Ayo, kalau ndak bajua, Ustaz, tapi nan utang ko tatap ka mantu Ustaz. Utang gaek. Kalau lamo tagadai tu, Bu, yo. Nah. Takuik lah, Bu, tu, Bu. pusako-pusako tinggi ko memang lah jatuah ka inyo. Iyo. Ndak lo. Takuik mambagak. Masa kita takuik mambagak itu tu. Takuik batua. Balajari dulu deh. Balajari dulu deh. Takuik mau nyaman macam-macam. Iko mau pada dua ada buliah tu. Iyolah. Iyo, kalau dikaji-kaji bana, Bu, kalau di urang nan mamacik sabananyo lah sakian lamonyo, kalau banyak untuangnyo tu, ha. Dapek diagiahnyo, ndak tu manjadi agamo lah tu. Itu nan sabananyo dah lah tu. Ambo mamacik pitih sawah ibu dulu. Lah urang gaek ko sisuak lah, tanta lalih, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun mungkin. Kok dietong-etong, tiap-tiap tahun marai, tak isian kaluar masuak tu. Ayolah lipek takuleh, untuang ibarat kali atau ibu. Akhirnyo lah batik bagian pitih ibu. Bagian sarato ibu itu. Iyolah. Karena salawat, wasalam tu, betul, Bang. Itu lantian kan, yo. Itu nan gancang. Itu nan payah. Ayo, itu sabab, ah. Itu takuik mau magak-gak gini tu. Pertanyaan bukan lain-lain dulu, di. Namun tapi lah, lah, tapi macam lah. Nah, tanyo pun. Ayo. Iyo, batanyo, tanyo lah. Yang di bidang itu tu, kalau mau follow, berujar lah, ini mau pelajari dulu ni. Nah, sabar. Nah, sakitu, Bu. Banyak maaf, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.